Because here is a thing about Jesus. Ngoba nansi into ngoYesu. His presentation requires faith. Intetho yakhe idinga ukholo. He is a finished package Yena ungumsebenzi that can ogqityiweyo only be received through faith. ekwazi ukwamkelwa ngokholo. Not faith for a car, Not ukholo lwemoto, not faith for healing, hayi ukholo lwempiliso. but faith in believing that Jesus is, Kodwa ukholo kuba ukholo uba uYesu nguye. before believing him for a car. Phambi koba umkholo bangakunika imoto. I'm not bashing the faith for a car. Andilichasa ukholo Hear me lwemoto. very well. Ndive kakuhle. I'm not bashing faith for money, Andilwi nokholo lwemali. but the foundation of faith Kodwa isiseko sokholo is believing that Jesus is. ukukholwa ukuba uYesu unguye. Because in who he is Ngoba kwinto ayiyo lies everything that you desire. ufumaneka yonke into oyifunayo. When you must pray for anything, Xa uthandaza noba when you uthandaza finish, xa ugqiba you say in the name of Jesus. uthi egameni likaYesu Because all things are found in him. ngoba zonke izinto zikuye. So your faith for a car, Ukholo lwakho lwemoto which is bigger than your faith in who he is olungapha kokuba ungubani yena a problem. iba ingxaki. Amen.